Tünevin iyün 26 künü bütün qırımtatar halqımız Milliy bayraq kününi qayd etti. Kün devamında milliy bayrağımıznı yelpiretip, maşina kolonnaları yürüş yaptılar. Aqşam ise Aqmescitniñ merkezinde büyük gala-kontsert ve milliy bayrağımızğa şeref aqşamı teşkil etildi. Tedbirlerden azırlanğan bizim mahsus reportajımıznı seyir etiñiz. Keçken yılı ilk kere faal qırımtatar yaşlığı tarafından teşkil olunğan Qırımtatar Milliy Bayraq Künü inkişaf ete. Bu sene akimiyet tarafından qoyulğan bazı bir manialarğa baqmadan milliy bayraq bayramımız daa da tantanalı sürette keçti. Saba saat onda Aqmescitniñ merkezinden Vatanımıznıñ dört şeerine, yani Sudaq, Canköy, Kezlev ve Aqyarğa taraf bayraqlarımız ile yaraştırılğan maşina kolonnaları yol aldılar. Avtoyürüşta umumen 20 maşina iştirak etti. Şu vaqıt Aqmescitniñ Trenöv istiraat bağçasında bir çoq gençlerimiz dünyada eñ büyük qırımtatar milliy bayrağını yerleştire ediler. Küçlü yağmur yağğanına baqmadan, olarnıñ işi toqtamadı. Saat dörtke yaqın bu meydanğa vatandaşlarımız toplanıp başladı. Bugün bütün qırımtatar halqı endi ekinci sefer Milliy bayraq kününi qayd ete. Kün devamında Aqmescitte yağmur yağdı, amma buña baqmadan, bu meydanda bugün 2000-den ziyade insan toplandı. Aynı şu vaqıtta çeşit konkursler teşkil olundı ve fotosuretler sergisi numayış etildi. Çeşit qavehaneler milliy yemeklerimiz konkursında eñ lezetli aşlarını belgilediler. Men er bir ne yerde ne eşitsem, andan qalmayım men, episine baram. Yahşımı, yamanımı, oğa barmaq kerekmi, buğa barmaq kerekmi demeye bolmay. Rast qırımtatarımızmı, episine barmaq kerek, birlik bolmaq kerekmiz. Soñra ise küreş ve karate boyunca nümüneviy yarışlar alıp barıldı. Avtoyürüşte iştirak etken kolonnalar yavaş-yavaş qaytıp başladı. Niayet, kökteki bulutlar da yoq oldı. Meydanda bulunğan yaşlar ve qartlarnıñ yüzlerinde tebessüm peyda oldı. Belli ki, bu kibi bayram endi ekinci sefer keçe. Men mında, yazıq ki, amma birinci sefer keldim. Pek begenem böyle bir qırımtatar vatanperver müiti. Men bilesem, böyle kibi tedbirler er yıl olmaq kerek ve bizim vatandaşlarımız, bizim gençlerimiz böyle tedbirlerge çoqça kelmege kerekler ve biz öz milletimizniñ saipleri olamız ve biz bunı er kesge köstermek kerekmiz. Milliy Meclis, Yaşlar Şurası teşkilâtınıñ vekilleri çıqışta bulunıp, bütün halqımıznı bu bayram ile hayırladılar. Qırım Müftisi Acı Emirali Ablayev milletimizni hayırlap, onıñ parlaq kelecegi ve birligi içün dua oqudı. Teşkilâtçılar bütün yardım etken ve qol tutqan insanlarğa teşekkürlerini bildirdiler. Qırımtatar milliy bayraq bayramı inkişaf etmek kerek, çünki bugün Aqmeçitte ve diger köylerge, şeerlerge avtoyürüş barıp bardı, amma anda insanlar kördiler, bugün bayraq, duydular bayraq bayramını. Kelecek seneleri belki de olar öz köylerinde, şeerlerinde bayraqlarnı, bayraq bayramını keçirecekler. Onıñ içün men istegim, Milliy bayraq künü inkişaf olsun ve er bir köyde, er bir qasabada, er bir şeerde bizim bayramımız qayd etilsin. Bütün kolonnalar qaytqan soñ sanada büyük gala-kontsert başlandı. Mında çeşit qırımtatar yırcılar ve icadiy kollektivler çıqışta bulundılar. Qırımtatar çıq ortağa, köster özüñni dünyağa, Ğururlansın halqıñ saña, biz qol tutarmız. Bayramda bulunğan milliy areket veteranları böyle tedbirlerniñ ziyade olması aqqında ayttılar. 1990 yılı Pragada konferentsiyada, insan aqları konferentsiyasında köterip çıqtım. Bir ne oldı, marş oldı, bütün Sovet ükümetinden, bütün dünyadan toplanğan dissidentler. E o vaqıtta bütün jurnalistler keldiler hatıma, bu nasıl bayraq, nerde? Bu, dedim, ekinci asırdan berli bizim bayrağımız, dedim. A bu ne, ne ola, dedi, bu sarı ne? Bu, dedim, tereze, aqiqat, er kes teñ. Kontsert saat onda soñuna yetip, Aqmescitniñ kökünde acayip bir fişenknen neticelendi. Qırımtatar halqı öz Vatanında ekinci sefer Milliy bayraq kününi qayd etip, bu topraqnıñ saibi olğanını kene isbatladı.